Pamirsa, pemerintah daerah Pemda sané prasida becik nedunang wilangan kemiskinan ekstrem kantos 0%, kausulang molihang dana insentif daerah DID sakadi sané kabaosang Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian majeng Wakil Presiden Ma'ruf Amin. Ngusulang majeng Wapres Ma'ruf Amin, mangda Pemda sida ngicén motivasi marupa dana insentif daerah sané ketah kaicén majeng wewidangan sané madué prestasi. Hadiah inucap kaicén anut ring asil evaluasi pemerintah pusat ring sajeroning utsaha nampénin kemiskinan ekstrim kantos panguntat warsa 2021 ring ancen pepitu provinsi. Asapunika taler Wapres Ma'ruf Amin maosang, indik anceng kemiskinan ekstrim 0% punika wantah amongan pinih méweh, santukan kasiagayang galah akidik inggih punika malih 3 bulan nuju panguntat warsa sané mangkin. Kahanan kemiskinan ekstrim patut kapuputang ring pepitu provinsi miwah sasur kabupatén. Dadosnyané makatah 2 yuta kemiskinan ekstrim sané patut polih panampén. Kawéntenan pepitu provinsi sané kadadosang prioritas penyelesaian kemiskinan ekstrim ring warsané mangkin luiré Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Maluku, Nusa Tenggara Timur utawi NTT, Papua miwah Papua Barat. Saking pepitu provinsi inucap kapilih suang-suang lelima kabupatén miwah kota. Dadosnyané sampun kapolihang sasur kabupatén miwah kota, pinaka representasi 20% saking wilangan miskin ekstrim ring nasional. Bali Post nguningayang.